Falta Teo 90 versus Huracan. Un aplausito ahí. Ese es un aplausito de qué? De auditorio. No, esa palabra rara. De anfiteatro. Bueno, señores. Sacas. Huracan, Teo 90. Empieza Teo, ¿sí? Listo, Bueno. muchachos. 4x4, 4 entradas. La última de octavo, señores. La palabra y el lugar para hacer los siguientes. Palabra, show. Show, Lugar, show. Letonia. Letonia. Claro, pues es claro. Show Letonia. Vamos entonces con el beat. Él es el extra en el show y yo soy el extraño. Ey, tú el actor, pero ellos el caño. Es show y Letonia, pero Letonia llevan una obra de opresión 20 años. No señor, por favor, ponga atención al rap hardcore, que cuando lo rapea sabe que Nea lo hace mucho mejor. Sí, estamos en Letonia y tengo que traer un show, por eso es que les traje al Borat hasta Nueva York. No está diciendo nada el man, no es real, le voy a enseñar un poco de rap. Es Letonia y show lo que tengo que conversar, pero es el show de la opresión y para ellos el show debe continuar. Show debe continuar, ¿a quién crees que engañas? No estamos en Letonia, aquí no hay gente extraña. Yo al hip hop real sí le agarré la maña, y a tu país de mierda te lo estoy convirtiendo en Lituania. En Lituania, rata, te voy a enseñar lo que Teo en vino cata. ¿Para qué vino cata? Es el show en Letonia, pero no es una bomba, así que rómpete una pata. Yo me rompo la pata, pero igual no acabo mal. De todas maneras puedo hacerlo y rapear. Yo le llevé el show de a Letonia del Circo del Sol, pero no pueden pagar ni una barra de pan. ¿Qué está diciendo? Esa plebeya, su rima sin contenido no es bella, por eso ya me la sella. No se sella, es el show en Letonia, pero no de las estrellas. No, yo sé que no hay estrellas, pero al final mira cómo eso es lo mejor. Por favor, yo no voy para Lituania, gano yo, porque viste la película Soy fucking dictador. ¿Cómo es? Ah, más duro, más duro. Quiero ese aplauso. ¿Cómo es? Bueno, jueces, vamos a ver quién es el ganador de esta última batalla de octavos. Por favor, a la cuenta de 3, 2, 1. se la lleva Father. Yo para Teo. Bueno, Faber, yo soy Huracan. Huracan, perdón. Huracan, perdón. Perdón. Huracan, un aplauso.